Education as Department ki miyang makada naung saba Khurai Heikrumakhong Junior High School ki classroom amadi computer room ngasi Khurai MLA El Susindro na luchingba khongbu amana thugai ram lehari Laya ke mai sang sing fagan na bagi pandam da saba school building bukarigumba maram amata pidana Khurai MLA na excavator sejina duna thugai ram laibak thibna na Friends Union Club Khurai Heikrumakhong amadi Khurai Heikrumakhong apun Manipur loop ki maike ri awang muthak ti yaning da bufong dorakli Tawdokasing matang na Friends Union Club ki President Dr. NG Ibotombina haukiba kumjale singani kunmanga agi December maridagi saba hukiba school ki extension room asi saba lepna ba numit kharini ki mamang da MLA ki miyoi sing laglaga yum saba miyoi singda hairam lai habi wafam yum saba singna phongdorakpudi laiki adumaku classroom asi saba yaro habi ki maram amata hairam daba amade department ki makhada suba thabak oibana classroom asi saduna Lakibane ngasi khangudana MLA yauna miyoi khara laglaga nauna saba classroom anibu thugairam bas laibak thibane mairoi khunai yenglaga makatan asigum thabak mata tawdana ba mari lena singna hona biu phongdoki nakalamromda Khurai Heikrumakhong apun Manipur loop ki secretary El Thambal Sana na phongdorki bada ngasi lekai asigi maira paibi singna Khurai Popular High School da self help group ki mifam am yawa sana khringai da thawdok asi thoki bane school asi Pakthok chauthokna ayan mai masin takpi tambiragani khanduna nungai na leiringai cherakta ngasi ga sigum thawdok thokiba asimak nungaite khongthang asimak MLA na lekai asigi miyamu hanthana amade usitna lowbuni haininge hana maang phongdoki ngasi se pung ani ge minute tara ta bakanda aingonda phol tore ai lekai gi naw pising amana je asmai tong dana ko school no ba sa badu thugai re na ada ai ba tholok pane tholok bu du di thugai bu loirambe adugo GCB su somda mamai leiraga loina ma quality da thau da gi leirambe government gi school chawkhana naba program amada government na construction hauruba school asida akoina harauna yingduna senaduna lejabani ngasi without any reason without any information without any document Khurai kendra gi MLA masamak yauraga laaga school building anoba sagalaiba si thugai dirambasi very unfortunate and we condemn it. It should not be repeated again in Manipur anywhere in the world.